Hanyo hai nam sogo norok no an channel o hingke norok tini ani vlog hingke tamni tei ani title tai thambelong nogoi no seman kana Nasina ji sabo an basi bian ma sungtabuk wasno sarjo kai bal sarnai togo yang khana ji wasno labaro gati hege ma tai ko labar tang togo no labar ran dar sai khana ri kai kai dara Sidok. sai khana ri gini bo ang mai bun tes khayu hi dagai apti haing tong Này. Jago tao ni con nong là xin này đi bim bữa nay bà hai là tuk tuk luôn tiếng thọc ạ bim bữa nay ta bỏ sẵn khai ra suy chụp nàyถ้าจุ่มkhai ra xin mẹ bàวันsau con mấy ập lạ कर मेरे को जानता नहीं है ये thì cái ati hiểm bông là suy tụi nên ta hay nên nó rock serious ta nó đi à guys कैसा लगा मेरा मजाक sáng cái scam này cái thằng này chung A few moments later. hingke so finally sung gari mankha mane sung to gari adana singi tongba hingke gari mankha sung tabuk thangnan bagai mane je jagao thangwa jagao ta hingke bazar bo thangte sung a jagao bo hamna nayo panchayat to hingke finally sung sokpaika panchayat to hingke naro nai no tong di ani blog soya sak logiroi satong botong mani marang sukati nile hingke sung tabuk a jagao khe baida haikya hinai mane nahariya kanai thango tang hingke baini mogolo to recharge paisa call habi angi tongkha hingke ba hingke tangke buya jaga borok kwbangma angi tongo eko hanyo kisa parani a jagao mane sorirokni pressure rok check khayo doctor no hoite tamo hingke o buini o kisa boys ganang borok rok rugi ni card rok khaya diba hingke amo rok khayo joto ni no khayo ta hingke ani hingke tongya sini hingke wngya ta ani aadhar rok update khaijabla hingke sung naisingui tongo tabuk a jagao hingke ta hingke joto kisu no paibai hingke angbo kisa pressure rok check khaijaka pressure rok check khaijaka hingke thui porikha rok khaijakmani malaria tongo hinui sawo hingke bithi rok bo hoka phale rok hoka ta cha chajakliya amorok hingke to o bolok hingke to onek balagoi thangka kisa hingke ang upload khaijakyabla hingke ba abagai edit bo khaijakya upload bo khaijakya angi tongo ta hingke tini se upload khai mane video edit khayo hingke amo khana rok upload khaijaga nomo hingke nokha rok markhe naithok suka naidi satung tungmani jung je phungni simi phaimani a jagao no dibor kheklaika tak sairik sungna baki hingke tamo hingke finally sung bini bwkhwnai ranani jagao mane bwkhwnai ramani dogano tubui phaikha mane chini yango mangno bono to bwkhwnai rajak rwo 1 bosor hai wngkhana pura 1 bosor kanai tongkha bwkhwnai rajak hingke chini nogo thangrong borong bini bwkhwnai radio hingke a dogano mang radio hingke sini sugui thanga ta hingke kubun jaga kubun dogan rogo rarijak ta hingke oro mang rarijago hingke bobo chwno sini suka free wngui thanga ta 1 bosor no kawi tongkha hingke ba hingke maibo kuchuka sapongni mairok chajak angoi hingke tabo hingke bini bwkhwnai rabaya kanai mai chanani bagoi oh sorry mistake kok rok haino mistake wngmo mane tiffin khainani hinui bono naisingui tongo tabo hingke ma hingke to boto hainche pressure ganang hingke kisa hingke no bo bini pressure bario bokhorokni himjagui se tongkha call khaio sao boro tiffin khainani haidi hinui hingke bini bwkhwnai rajak tongo hingke ba norok chalaisok di hinui sakata borok no hingke norok nai no tongdi soya sak
tak phano bini bwkhwnai rabaya kho tangai hinkhe bini bwkhwnai bo tini normal khachi rari tongsi o hingkhe so finally chwng tiffin khainani phaikha hingkhe chainai gana kisa ang mai khwi tongkha kisa hingkhe bobo uphijakha ta hingkhe guys chwng tini hinkhe nogo telemora o thangsinai hingkhe amtwini bagwi tabuk gari naisingui no tongo lama o khorui jotono ready rok ongoi ta hingkhe nogo thangna hinkhe ba borok masa khe khosi wngjagai tongtiro hingkhe sini yangrogo labar bagan mamang belai khe hingkhe norok tang background rok no bephuru semaini tongkha na hingkhe chwng tabuk hinkhe bazar o sokpaikha santi bazar o sokpai akanai gari nasingui tongmo ta hingkhe chwng ang to magic gari rok kwsana mwchang ya eko bokhorok mi himjago hinui hingkhe chwng train station o thanai bwla hingkhe auto bai thanai tongkha ta hingkhe baba bo chwngno twsatwi akhantwi hinui phaijak hingkhe gari mankha chwng hingkhe baba no khai bazar o no kaiha ta nogo thangni hini sai kaihaka hingkhe chwng phaikha hingkhe gari manui akhane se ordek jora ko se kwsawi phaikha chwng guys chwng finally nogo sokpaikha je gari kafuru block haimani tei khas khaijakliya station o ma tongsugo pura no sida no seler suka haipano kisafani block haijakliya hingkhe tabuk no nogo sokpaidrop hingkhe suit rok khwkbai rok ta rechange khaidrop hingkhe bokhai rechange khaibai bobo nok pharjai wngoi tongkha hingkhe hasing kere kere wngoi tongkha hingkhe nok ni tam tam muichukon tobokha nog no phunuknai o bag bo sidani khong tam ri bag bai akon bai hingkhe sidani hilingmani ma rok suka nog no phunukmani tam tam o tobokha o tam nasingui tam bwtingui abo ang nog no phunukboro sai khlaimani guys koiphal thaitam ma tobokha khakolo bo thaitam omo khai bosola kuo kisa omo khai kwran no wngnanai tongkha ta omo khai hasing bulai yang khai muya o muya nasingui se leru tini sarik terema haio koiphal khe tumani karon tongo tang hinkhe yang nogo hinkhe koiphal kwrwi bla gabbai koiphal tobokha ta thaibo rwkhangmani bag chayangui thaitamsi ma tobosibo o bag khwngnui khaiui ma tobokha hilingmani morok bwswk hilik norok bo saimanna khakolo tei koiphalo ki hilik ya tong markhe hiligo hingkhe hasing bulai hinkhe mo chakhi chana hinui tongmani khakolo bai hinkhe omo hinkhe tak no hantele chanai norok nai tongdi ang he helemui gana phunuknai norok no malainai pore norok bai hinkhe so finally ang muya helembaikha hantele chanani bagwi hinkhe subo khe helemkha ekdom tabuk bono ang tui rwkha waisa no aboni baksa no kuplung khaiui hinkhe ruk sinai ta rwgui akanai tarpore muphun chungmani pore bwtui chungmani pore khai bwtui rantri o khai ang berama rok moso rok bebano rwi sinai ta hinkhe last o hinkhe rison togui akanai risinai amtwui hai khe chainai di ang hinkhe torjak sugo hinkhe mo hingkhe helemboi pore no tei ordek tongkho pura 3 pati rok khaiui chakhai hinkhe norok bai next vlog malai phine bye bye.